Guys, kali ini aku mau unboxing. Astaga, apa ya? Kulkas. Kita lihat. Itu. Ternyata guncang-guncang. Oh my god. Berapa tadi? Jari apa nih? Segede kapan? Segede kapan? Makanya kelewatan. Oh my god, guys, ini benar-benar gokil banget. Lihat, ini kulkas yang dulu, ini kulkas yang sekarang. Ini Ulun tadi ini kemana? dulu, Bercapat-capat aja sekarang. sampai Ini taman sekarang. Oke. Ini sebelahnya kulkas yang lama. Mana? Oke, ini kulkasnya di belakang. Jelek ya guys ya. Ini sekarang punya aku ya guys ya. Aku dibeliin. Kita coba. Oke, bisa. Enak lah. Aku renting 8/10. Enak. Kita taruh dulu. Selamat tinggal kulkas lama dan selamat datang kulkas baru. Ada boba. Raknya putih ngejak wari pakai tuh. Nih 1, 2. Bawah. 2. Satu Tapi ada aja tuh itu game untuk 2 aja. sebutin aja. Ya kan nama ide jadi sehibaran mereka itu metu kayaknya masa iya jurang nih tadi. 2. 1, 2. Rasanya tiga. Dulu di sini ada minuman guys. Ini udah basi ya minumannya di sini. Ada tipenya kah? Kulkas tuh kayak apa? Iya ada. Jam. Nah, lihat kayak